Ельмендинов Григорий, Забайкальский край, Сугл, 10 лет, телескоп. Дорогой Григорий, телескоп будет доставлен до Нового года. Заншалта ёһоор шэнэ жэлэй урда тээ «Ёлка желаний» гэһэн акци эмхидхэгдэдэг. 2018 онһоо хойшо энэ хэмжээ ябуулга гүрэн доторнай үнгэргэгдэжэ, арбаад жэл соо хэдэн мянгаад хүүгэдые баярлуулаа. Тэрэ тоодо Агын Буряадай тойрогойшье эдиршүүл. Энэ удаа акцида тойрогой захиргаанай мэргэжэлтэд, эмхи зургаануудай ажалтан эдэбхитэйгээр хабаадаа. Тэдэ үхибүүдэй захиһан бэлэгүүдые абажа, шэнэ жэлэй һайндэрые угтуулан барюулха. Олон хүүгэдтэй айлай, манай СВО-до ябадаг хүүгэдэй хүүгэд иимэ бэшэг бэшэжэ байхадань, манда туһалха ёһотойбди гэжэ манай, ородоор хэлэхэдэ, обязанность, тиигээд уялга, тиигээд энээнээ үгэхэдөө манда өөһэдөө үгэхэ юм гээшэ ааб даа. Үхибүүн бүхэн шэнэ жэлэй һайндэрэй эди шэди хүлеэжэ, тон ехээр һанаһан бэлэгээ абаха хүсэлтэй байдаг ха юм даа. Тиимэһэн тула энэ акцида хабаадахаяа бэшэг эльгээһэн хүүгэд булта урмашуулагдаха гээд эмхидхэгшэд найдуулаа. Үсэгэлдэр дээрэ манай сенатор Баяр Баясхаланович хонходоод, минии талаһаа үшөө нэгэ шарик татаарай гээ юм, би тэрэниие татаа, өөрынгөө талаһаа татаа. Минии һанахада, энэ ехэ зүб мүрөөр бүтэһэн юм, акци гэжэ һанадагби. Тон лэ иимэ акци бусад эмхи зургаануудаар, аймагуудаар үнгэрнэ. Хамта дээрээ Агын Буряадай тойрогой 200-гаад шахуу хүүгэдтэ бэлэгүүд барюулагдаха. Сэсэг Сономова, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхон.